se Malū se lo Matou pi ia lava o tamali taeao. Matou whaamunuina lo suafa. A wai tatau lava ia te oe le tua le vi inga. Nei taeao matango fiele li wai toi whapopolo matou soifua mle ola. Whanga e tia le li o matou loto. Ona wai toi whafangu i matou nei taeao, haftai le tua. Lau pule whaasoa, whaawau mai ai le tua le ola, le soifua o tangata, e alai lau whaamalolonga pa ia tama. Ni taeao le li, matou, whaafoi atu ia te oe le matou taulanga whaafitai. Wa leo matou wau lia mai le o ngā tutonga le mō le neiva yasu, hau tō mau pēa loa lofa sili ese ia te matou.
whamanuia i sio mātou atu e leo Samoa. Whamanuia le tua i le tino ke riso, mātou whailoa i whiawhia fo i le nei taeao. Mātou whapea i fo le li, whaftai tele i au whamanuianga. Whaftai le tua le nei aso mātou o whia wai toi whapopo le mātou wola. Tu mau atu ia te oele vi inga, o le whamanu ma le whanitanga. Ono Yesu wala toi le mātou te tanu. Amene. Amene. E mua ona toi whatalo whatu sa mole atu pele ni vaenga o le taeao. O le aso sfuma le whale nei o le masina lona lima, lua afe lua suna lima. Ia o le tato fo launga o le nei fo i tausanga. E vi ia le alofa ma le anga le lei o le tua. Fai foi o le tato toi sta i lunga o peaunga ngalo le nei fo i taeao fou, tato pol kalame, i taeao te tasi o le Malū taeao faaleagaga. Ia wā fo i wai ainga mwai tau mawhana ni taeao. Ia o anga ia tupea si o tātou watu nuu i tūte mawhaiwa o fuafuanga whaatati o le nei aso. Ina ia tōm tauina pea lo tātou ola faaleagaga, ia fionga mamana le tua. Ina ia tātou maua pea le manu Malū, ina ia tātou maua pea le loto teli, ina ia tātou maua pea le whaamalosi. A wale taua o lo tātou tauina ia so uma. I whatalo whātul nei taeao sa molo watu no pele. Mai lava i ona whātumtumunga se i o lava i le malosi o si o tātou watu no tūpulanga talawau. Mai se foi ia o nei tātou whanau. Ia whatalo whātul suafa man malo tātou li i o Yesu Keriso. O le pele lo loto malo finangalu. Ia o lewa e olo ia ai. O le suafa wa e ngapati ai. O le suafa wa tātou tinga aina. Ia e whaftai le li. Wa e leise si taulanga sili. Na sau nia tātou tupu silsili o Yesu Keriso. Le ana lave ina ailo soifua malo uneiola. Wa tātou maua ile avanoa. Tātou te whaawa wina ile misiona tātou. Ntai sili langi. Ia li taeao whatalo whatu. Au whainga luenga tofia le tua i so se maota ma so se lawa, so se whata whaitaulanga, ma so se tōwine. O lo o whapena una tōintaniolo wale sa vali o le tala le lei, i lewa yaso ma lewa yaso. Tālofa. Lawa whamalolunga lue, whamalofo i le sa ili le li, ia wale whangaina o lafu mamue le tua. Ia tātou mātutua faaleagaga e le whangaloina ia au-auna le atua o latou faletua o uso ma tou whawhine o le mātou ngalulue le nei foitua le misiona ia whaaftaitele i lau tou ngaluenga whitai lea aso ma le aso tou te sa ili se afionga le atua ia mo le tino Keriso e mese leu pa ia ma leu whaatuatua Malū whai whaiva Malū fo i wha malosi ia o la le fionga le tua le se mea wha lea o ngalo tō tauti ngai le li. Whaftai fo i le alolofa i le li i malona fina ngalo. A wai le o se misiona ia astangata a o le misiona na au mai le tua. Ia tātou te whau whaatasi lona Malū. Tātou te sa ili whaatasi a nganga mo ia malona fina ngalo. Ia tātou manu Malū ina pea le tele ma le ano ai. O nganga o sa mo lo tangi mayala ia o tāpena ele tua oi tāpena ele tua i tātou uma tātou te sa ili whaatasi a nganga mo ia molona Malū e mole atoi whaataitele lava ele whangaloina ia tātou company o lo whapena no langolangoina o tātou tautua malaunanga al Global Kingdom TV ia o tātou UP Group Money Transfer o tātou major sponsor whaftai tele lango, whaftai fo i le alolofa i le li, whape fo i tātou Prince of Peace, e Kalisia, AOG takanini, sunga whawhengainga i ati lau leima whitoi a wailoa, whaftai tatalo, whaftai lango, whaftai fo i le whauwhautua vi i le li, e le whangaloina fo i le tautua malaunanga i tātou Ministry of Reconciliation for Everyone, ia po le moa i Brisbane, Australia, ia o lo latou wanga le lei mai foi, ia i tātou misiona
ia langolangoina ia ua le fa'alelei o masini o mea uma lava tulaga i togino tatou pili fa'afetai ia le atua i lenei taeao ia o wa'ava'i atu ia o lo'o manuia i tatou uma le gata i lea tatou Serve with Love Catering ia le suga le le'ipule ia luka ma le fa'atoi afuilima fa'afetai lagolago fa'afetai fo'i le alolofa i le ali'i ma lana galuega fa'apea fo'i le tatou ALII atua suga fa'afegaiga ia Timothy Williams i Wellington ia o latou ia o lo'o keita'iga tatou malaga mo Israel fa'afetai lagolago ia fa'afetai fo'i le a'atouaga lelei fa'apea le tatou 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚘 suga le tamaita'i aoa'o ia tuputala Maria fa'afetai tele leaga lelei fa'afetai fesoasoani ia fa'apea fo'i le tatou Manai Broadcasting Network suga le lia'o ia kāsua ia o lo'o galulue le laitu o le tatou auaunaga i le West Malū fa'afetai Malū auauna ia Malū galulue mo le ali'i ma lona finagalu ia maise le ekalesia pele le loto ma le agaga ia o le ekalesia o lo'o galue ma auauna ai ia a le alofa tunoa i Manurewa fa'afetai tatalo fa'afetai auauna i le ali'i fa'afetai lo tauaga lelei ia o lo'o manuia le misiona o lo'o manuia le auaunaga ia ua le tatou sa'iliga Malū ia maise ia o le fa'atala leleina o tatou si'osi'omaga o aiga se'ia o'o atu lava i tulu'iga o le lalolagi se'e me le tatou fa'amālo ma le tatou fa'atalofa lenei taeao tatou aiga i luga o pega tafailagi fa'atalofa atu ai lenei taeao ia i le tina ia ropeta pele masina mafuta mai Manurewa Malū fa'afetai ia toe tina le mafuta mai fo'i lenei taeao i oe moni o lo'o feagai nisi o tatou atunu'u ia ma le moliina fo'i o tamaiti lenei taeao i luga o le ala ia iai leaga lelei o le atua puipui fo'i le ali'i mea uma ia i lenei taeao ia fa'atalofa atu fo'i lenei taeao ia suga i le toe'ina ia leone alo tapu ai Malū fa'afetai le mafuta mai ia le ali'i ia i lenei fo'i taeao fou Malū fa'afetai fo'i mo le ufolfola a le atua i le aso ma le aso ia tapasā ina i pea le ola fa'aleagaga o tatou tagata tumau pea le fa'au'uga a le atua i lausuga toe'ina fa'afetai le mafuta mai suga le fa'afegaiga ia seve selota ainofo fa'afetai i le auauna a le atua le mafuta mai fo'i lenei taeao ia fa'amanuia le atua i tiute mafaiva o lenei aso alofa tele atu mo lausuga le fa'afegaiga ma le faletua se o tofine ia pua le mamae Nancy ia po tofine le ia anga lelei anga alofa mafuta mai fo'i lenei taeao all the way from Martin ia vi le atua malo le usu malo fo'i le onsa'i i o tiute mo faiva ia mai se fo'i le ufolfola le atua i le aso ma le aso malo fa'amalosi malo lo totele malo toa ia fa'aoga lava le ola ia e tautua ma auauna i le ali'i se o tofine pele i le agaga ula faleni ia mafuta mai o tara ia vi le atua lenei taeao fou fa'afetai le atua i lana fa'amalologa ia e maise o le malosi fou e foa'i i le aso ma le aso ia le ali'i fa'afetai fo'i le mafuta mai fa'afetai auai ma lenei taeao fa'amanuia le atua ma fuafuaga o lenei aso Jericho Williams fa'afetai tele lausuga le mafuta mai fa'amanuia fo'i le atua i lenei aso Susana fia maua au mua Viliamu fa'afetai tele lava ia mo fa'amanuiaga la outou tapua'iga ma la outou tatalo ia o lo'o solo lelei ai fo'i le tautua ma le auaunaga le tatou misiona e mole atu fo'i le fa'amālo ma le fa'afetai e inisi o le tatou aiga o te iloa le misi atu i le tatou i lunga o la'u telefoni ia a fa'apea ua misi atu lou suafa lenei taeao ia aua te popole ia ele o misi o le silafaga a le atua fa'afetai tele lava le mafuta mai fa'atalofa atu se uso le ia tufou mai ava ia mafuta mai Wellington fa'afetai tele le auai mai le pokalame ma le pokalame alofa tele atu mo le uso auauna fa'apea fo'i le auso tatou aunaga so atau mo keriso fa'afetai tele le mafuta mai lenei taeao ia vi le li pauna nisi o le tatou aiga lea ua maua atu le va'ai lenei taeao vi le li ole salo le la tatou ua i le tatou Malū taeao fa'aleagaga lenei taeao vi le atua ua fai fo'i ona
baba ai atu le li il pon po le ase Malū taeao faaleagaga mo i tatou ina ia faamalusia i pea i tatou o tatou iai pea le tatou folaunga ia e le faigofie o le folaunga e feagai ma matangi o le folaunga e feagai ma faafitauli o le folaunga e faafeagai ma puapuaga e maise o le faasauaina e le faigofie le tatou folaunga ai faimai le tatou Malū taeao faaleagaga lenei aso a o tatou folau ai lenei folaunga o le faatuatua lo tatou folau ai o le alii taʻitaʻi malaga o te toe fia faamanatu ia te oe ia o loo iai le o loo taʻitaʻia le tatou folaunga o loo iai le o loo tū le foi o loo iai le o loo tū le foi mua e taʻitaʻi le tatou faiga malaga o le ala le sousou o a fitā ma puapuaga o a faafitauli pei o la paulo tusi le tatou te iai taeao nei o le mita o le apostolo i ona puapuaga mea lea au te faamalosi lo aiga a o mai puapuaga ma faigatā o faafitauli o le tatou folauga ma le tatou faiga malaga o mea ia e tau on tatou mita ai aua o mea ia e fauina o tatou tagata o mea ia e mamanuina lo tatou tuputupu faaleagaga e mawhai ai ona tatou mawaa ma mausali i le whainga malanga o lo tatou folau ai pei o tatou Malū taeao o le alii taʻitaʻi malanga pei la o tatou whaasoa ina ia mawhai ona toe whaamautu i o tatou mawhau langa le taimi ngalo ai e le taimi tatou te whai ai ma tatou tauina le tau o le tatou malosi e le taimi tatou te whaalangolango ai lo tatou wiloa ma le atamai e le taimi tatou te whaalangolango ai le poto e le taimi tatou te whaalangolango ai le experience e le taimi tatou te whaalangolango ai le tele o mea i o tatou lima e le taimi tatou te whaalangolango ai ono le tele o tangata o loo tatou folau whaatasi ai aua nei ngalo o loo iai le o loo tū le foi mua i tatou folaunga ma tatou whainga malanga o le pele i lo loto mo lo fina ngalo toi whaamanato i tatou Malū taeao faaleagaga lenei taeao o Iesu Keriso lo tatou alii ma lo tatou whaola ia vi ia le li whatalofa atu foʻi tina o le aiga mafuta mai foʻi lenei taeao taʻitonu naua e taunuu atu i le fale ia auā foʻi le moliina o tamaiti ia vi ia le atua faafetai le alii lana puipuiga faapea foʻi le uso auauna ia Louis Robertson faafetai foʻi le mafuta mai vi ia le alii o le faamalosi lana mo tatou lenei taeao fai o iai lau tusi foʻi le tasi ale fai upu o te fia e faamamafa i ai le tatou Malū taeao lenei aso le faapea mai ai le apostolo i fai upu na e valu fai mai na ou ai oi faatolu atu i le alii ona o lea mea ina ia alu ese ia te ao na ou ai oi faatolu atu i le alii ona o lea mea ina ia alu ese ia te ao e ona avatu foʻi se folasaga o le tatou faasoa faaleagaga lenei taeao ia ae leʻi amatalia foʻi nisi o faiva ma galuega faitono o tatou aiga ia tatou manatua lelei o le alii o Iesu Keriso o ia o le tatou taʻitaʻi malaga lea lae e mitamita i le apostolo ona o puapuaga ua oo mai iā te ia mitamita i le apostolo ona o mea matuitui ma mea ona lea fai mai ai le tala le apostolo ae le tatau ona o mitamita a o le a oo atu lau upu i mea na vaaia ma faaliga mai le alii o le matautia ia o le mea lea na au mai i le faamatalatalaina mai gai le apostolo le tusi leaga o le
o le memo mua o te fia whaasoa to il tato a inga o bava altus ia e awala ese mai lava ti ngā o tato whainga malanga e leilonga se awala e o mai ai ti ngā o tato whainga malanga leanga fu ele o moe le fili ele o malo lo le fili e sa ili lava e le fili po ti apolo se fai to toa matala e o mai ai ti ngā mapuapua ngā a o tato fōlau i ia leli e le whaapeala ina ia o mai puapua ngā tato te whaavaivai ai a o puapua ngā ina ia tato wa ai whaalinga mai le li e peona i loa e apostolo Paulu mai a tusi mai ai le kalesia whai mai wa o i loa le tasi tangata o Yesu Keriso i ia leli a whai mai tala al tusi pa ia i tusinga le apostolo ngai ai tonu ina tato tusi whai mai ua se fulu whātau sanga talu ona se ngia o ia le langi tolu mi ia leli Aleluia. A ole upu lea na tautala to le apostolo i le kalesia Korinito. O mea ia no owa aia. Ma faalinga ia mai leli. Lea wa o wiloa ma o wa ava ayatu il tangata o Yesu Keriso. A wa leva o ngase ngia o ia i le langi tua tolu. I ia leli. Ameni. Talofa sene ropati. Ia. Good morning. Vi ia le tua ole mauti noa ma le iai o tatou loto o iai le li taitai malanga le tatou fōlaunga ma le tatou whainga malanga. O le o mai fo'i leo lea. O le upu ale atua e peo upu ale apostolo na ia tala noa toi le kalesia Korinito. A o le a o atu la upu ia te o tau i mea na ova ai ma faalinga na faailoa mai e le li ia te e ala il tangata o Yesu Keriso. Amen. A ola te me tu a toa il tatou whaatua tuanga o tatou whaamoemoenga i le taitai malanga o tatou wholaunga. Amen. E tala noa il tatou mafutanga, e tala noa i le lei o le sootanga ma le sootainga. Mantua fo iso se au waa a le taitai malanga pe a le tangata o lo tu le foi mu o le whainga malanga. E le whapena foi ona tini le whainga malanga i le taunu unga o lo whaamoe ai. I ia le li. E whapena uma le fōlaunga whaaleagaga po le fōlaunga whaatotua o lo tatou tamo moe ai mo tatou fōlau ai. Ia le lei tatou sootanga ma tatou sootainga ma le o lo taitai ia tatou whainga malanga. Amen. Ni ia le atua. Nga lea lau whai mai tala le apostolo. O lea o le o atula upu ia te o tau Korinito. I mea na o wa ai ma whaalinga mai le lii. I le tangata o Yesu Keriso. Wa se ngia i le langi tua tolu. I le se fulu whātau sanga o ka se lewa ngā se ngio Yesu i le langi tuatolu. A le ua, a le feed mai ai whaalinga. O le au mai ai taitai malanga whaalinga iai. Ia Paulo, po le apostolo nu ese. Aisea, ono o tangata laia, lai whaalango lango taitai malanga. O tangata lai whaamoe le taitai malanga. Amen. E na te maua upu o whaalinga. E na te maua upu o le malamalama. E na te maua upu o le poto. I ia leli. I ia le atua. Hallelujah. A talo whatua i sunga taina. Sunga ia taina ia soalo. Ia marfatua ia vai. Whaftai mafuta mai le taeao. Sepa so vike whaftai tele le mafuta mai. Hallelujah. Mele o tala apostolo Paulo, Korinito, ua owi loa fo ile nata ngata. Hallelujah. Amene. Ua owi loa fo ile nata ngata. O te lei loa pe na ile tino o ia. Wewa ia ile mata o tia o le whaalinga le ua o mai tangata o Paulo.
ia le atua. Whai mele i o whaumanga o le upu o le tamalo na whai atu i le kalesi Korinito. O te lei loa pe le i le tino, a ua sila fia e le atua. Ia le ali. Amene. Ele ole se tasi fo i leo whamanatu mo tātou, o tātou fōlau, tātou whainga malanga. Aua e te popole i mea o ona ma mea matui tui e o mai. A awhi atu le whaanoa noa i a te oe, aua e te popole. Mea tala le apostolo Paulo. Ua sila fia e le atua mea uma. Amen. Mi ia le ali. Wa oui loa le nata ngata. E ui o te le i loa pe na i le tino ia. Pe le i le tino foi. A ua sila fia e le atua mea uma. Amen. E tala noa le tangata e malamalama i lan taitai. Tala noa le tangata e le leile la mafutanga ma lan taitai. Tala noa le tangata e le ise me masalo salo ai. Mai leo tala le apostolo na se ngia o ia i le paradaiso. Mana whaalongo i upu e lea ma taua o ma ngai o le upu ngai kongu ngal ka kōkusino whaikau ai. Peo na o tufatu tato ainga taeao nei e awala ese mai ti ngā o le tato wholaunga. Ameni. Aia tato nofo sauni. Aia tato nofo tā pena. Aia tato talia. Leo o mai o lea. Leo o mai o ti ngā o tato whainga malanga. Amen. I ia lea tua. A yeis tangata e whapea mai e le ini ti ngā, e le ini puapua ngā o lana savalinga ma lana wholaunga faaleagaga. Ia o te whaamu ia atu ia te oe. I ia lea li, whatalo whatu si o tina ia e seta. Se te whano ia whapea whaisunga al whaiwhau, te whausi o si grade, ma futa mai me poni Australia, vi ia lea li, vi ia lea tua. Mai leo tala le apostolo Korinito, na se ngia o ia le paradaiso, ma na whaalongo i upu e lea, ma tauta ua. O le hale wingo tala, fe me tala le apostolo Korinito, o le mea le na e le tatau wai ona tautala i eise tangata. Upu e le matauta ua. O lono winga, fe me le apostolo Korinito, e le tatau foi, i se tangata ona tautala i ai. E mai le maangai o le fautua ma le apoapoa inga le apostolo i le kalesia. Se aua ko ke popole, sila fia e le atua mea uma. Aua tau te so ona tautatala i le mea tau te le malamala mai. Amen. Tau te le iloa le whainga tā o le avenga lai amo le taita. Tau te le iloa le mamafa tu o le avenga lai lungo le taita. Alleluia. Ale malamalama aua tautala. Ale malamalama file mu. I ia leli. Ma nei alfa manatu mo tātou waia. I ia le atua. Mai leo tala le apostolo. A o tangata le na. O le na whaailoa mai a te au whaalinga. O le na whaailoa mai a te au le upu o te tautala to i a te autou. O le na tangata o te mita ai. Ai o te le mita i a te au lava. Alleluia. Fai mai leo tala le apostolo. Tau lava o mea ua o vai ai. Awa a whaina o fia mita. O ua le valea ai. Wai le maka uki o upo le apostolo ngai tau tala to le kalesia. Mai leo tala le apostolo Paulo. Korinito. Awa le upu moni le nei o te whai ato i ate autou. Awa. Soia. Ne isili le manatu o se tasi a tea ui mea e wa ai mai ai a tea. O mea e whaalongo mai ai a tea. Usa leo makua inga ngā e le apostolo ngai ai lalo. Amene a ia whaasili lea taitai. Lea lii taitai malanga. O leo lo tu le foi mua il fo lauma ma le whainga malanga. Amene. Mai a Paulo. Ai a whai e se tasi meo te mita ai. Ua na o tangata o Yesu
Keriso. Au te le mita au ia te au lava. Tau lava o mea ua o vai ai. Vai maka o kia o le. Makuai o mea le apostolonga iei lanu. Ai fe mea. Tau wal tangata o Yesu Keriso te mita ai. Tau wal taitai malanga o te mita ai. Hallelujah. Me foi lea awane i tatou whaitete i ia le li. Awane i mita tatou ia tatou lava. A fe mea tala la apostolo. Ai tau lava o mea o vai ai. Amen. I ia le atu. Fe mea tala la apostolo Korinito. Awa a whaia na ofia mita. Po ua o le valea ai. Hallelujah. Au te whai atu ia te outou. Aua, so ia. Ina ne isili le manatu o se tasi ia te au I mea eva ai mai ai ia te au. Po mea e whaalongo mai ai ia te au. Hallelujah. Amen. Ia sao tatou whaamua. Hallelujah. Awani avea tatou I lo le upo le atua ma mea tatou te mita I tatou ia I tatou. Awani avea ia le tele o whaailonga, tele ia seitanga, awani avea le whaongaina le atua ma mea tatou te mita I le ai. Awani ngalo ia te oe le ALII TAITAI MALAGA. Anga fe metala le apostolo, Korinito, ina ne isili le manatu o se tasi ia te au I mea eva ai mai ia te au. Po o mea e whaalongo mai ia te au. Ameni. Ia silia mea tātou te wa ai ia Yesu. O le ALII TAITAI MALAGA. Ma mea tātou te au. Whaalongo atu ai ia Yesu Keriso. Amen. Sa o le leia. Amen. Liana whaasoa mai ai le sunga toina ia leone whaftai. Sa o le leia. Atalo fatua siop tina ia Marita taulolo. Hai tina ia fatua sunga toina whaftai fo ili mafuta mai li taeao. Amen. O le maangai o le whamanato o le apostolo I le kalesia. Le ngai al kei meo so ngai lunga mele o le mongi. Ia le ali. E maangai alo se mea a makalongo so ngai lunga kamanga o le mongi. Whamawalunga, mimita, whaasausili, wa ai mawalalo. Amen. E o ai mea le lei e whai e tangata wale le lei se wa ai. E o ai le upu le matautia o le whauunga le upu o le atua wale la ngona e se tangata. Anga whai mai e tala le apostolo Korinito ina ne I whaamawalunga uilea. I le silisili ese o mea na whaalia mai. Satu ina mai a te au le mea matui tino. Amen. Ni ia le atua, vai matautia. Le al mea matui. O le angelu o Satan. E tui mai a te au. Ina ne I o wha mawalunga. Oh. Ma ngai a hoi whainga o mea le atua, E awa ia tu ile tu kau fo mawalunga ia fi au mai kia sen mai ile tu lana angel alu mako ikaku ile ila fu la fa mawalunga la fu ila va ai mawalalu la fu ila fa sausili mal fa ngonga mea. Amen. Wa pe tato fo upu au tu le avatu taeao ne o fa puna e valunga fe mai wo o ai oi fa tolu atu ile li ona o le mea ina ia alu ese yatea mai wa ai le maka ki o le mea avele tu ai le apostolo nu ese le mea matui le tino o le angelu wa Satan. Praise the Lord. Hallelujah. Verse 9, Jesus answered, my grace is sufficient for you. Amen. Hallelujah. O loo nei alofa tunoa e lava lea e fesoasoani ia te. Amen. A wao le vai e wha ato i na ai loo mana. O lea ua tele ai loo ua fia i le mita I mea o vai ai.
ina ia tu mau yo ulunga le mana o ke riso. Amen. Aftai mo fasoa sunga toina ya leone aftai tele moni mo fa mau ya na tali na fa upoi. Ei ala sisi mea ina ua ai oia tu le apostolo nu ese ile li. Ono le mea ina ia nu ese ia teia. Fai mai lo leo le tua ia pau. Amen. O lo ne ia lo fatu no Paulo e lava lea e fesoasoani ia te oi. Mai o lo ne ia lo fatu no e lava lea e fesoasoani ia te oi. Uso o lo ne ia lo fatu no e lava lea e fesoasoani ia te oi. Aleluia. Amen. Ia le tu a wao le vai vai e fa ato ina ai lo mana. Praise the Lord. A tele langi mea ka kuke fia mamita mita o mea ua tatou vai vai ai ina ia tu mau yo tatou lunga le mana o ke riso. Amen. I le aso ma le taimi na etalia i Yesu e fai mali i mawhaola i lo soifua. Le aso ma le taimi na etalia ai le taitai malanga. E tu le foi mua o losa. O le aso le ana tatou maua i le mana. Amen. Ai ke longan me e alangal use le mana. Mi mita. Fa maua lunga. Pepelo. E vai ele. O le awa ia te i tatou le mana o le ali. O le awa ia te i tatou le mana o ke wiso. A o mea ngai mea la aiki ai ai. Elwe se le mana ia te i tatou. Amene. O le tau faaleanga. O le faatupu o masenga i le vauso. Hallelujah. Amene. Mea uma o ngā luenga le tino. Mea ngai elwe se le mana. A le mana. Nai totonu ia te oi. O lo totonu ia te au le mana o ke riso. Ia le ali. Amen. Ia le tua. Aftai Susana mo fasoa. E silio na leo ino lo loto na ilo le leo ino mea uma awa e tupu mai ai le a mio. Amen. Kasi le mea lo esele mana o ke riso. Ilunga matotonu o tatou. O le leo ino le leo tatou loto. Amen. Praise the Lord. Wa a le leo na leo le loto. Ia le ala fai mele maule na au mai el tina ia Susana. E tupu mai ai mea umalava. O le a mio mea umalava. Pea ale leo ino tatu. O isi sole ese a me leo. E le leo le loto a ese a me e o leo. Oh. O le leo ino tina pe o le leo ino hoi le leo le. Ia le li. O le mea halu tina kilo. Fen mele halu lo mahua le. O le mea halu ko inga muli ele ilo sko inga la muli aku hoi le po. Amen. Ai fe mea le maulenga o metina a ia sili o na leo ino tatou loto. Ia le li. A le leo ino la tatou loto. O na lu ese lo leo lea o le mana o ke riso lo ito tonu ia te i tatou. Ia le. Hallelujah. Tala le ala apostolo na ia whaapea toi le kalesia Korinito. Ina ia tu mau yo ulunga le mana o ke riso. Mea le ana oi whaatolua toi le li. Ona o lea mea. Le mea matui le angelua sa tani. Le wao. Ina ia alu ese iatea. Amen. Makua i tulauna ngana matua i ta alo asa tani kaku ingo le aposikolo. Inga ia o omi lalo whama ulunga. O omi lalo mea lava ya. Elu ese le mana o ke riso. Ia le li. Ia le atua. Fatalo fatu le tina fatua ia folole folau mafuta maisini Australia ia vi ele to le taeao ia o le wa a mata ona
sa wali wali atu i fai ungo tatou malu taeao faaleagaga o le si mea te fia faasoa atu ai sa ou tago le leitusi i lalo le mea lea na po e tali tigā le matau i le alii o tatou folau amene ia pe pule foi oi po le asisi tusinga tusi lalo po se si faupunga e faupu e o lava upu e te malamalama ai te lo folau nga male tamo enga o tatou folau e tali tigā amen e inu i mea o omo e inu i mea matuitui e whaafea ngai ma mea tigā e whaafea ngai ma whaafitauli e whea ngai ma puapua ngā e whaasawaina i tātou i ia leli e tali tigā i ia le tualonga winga e leise mea solo muli ai e leise mea whaavaivai ai amene e leise mea atu vale ai aia whaatua i le alii taitai malaga amene onu sae ma whaatua e tau nuu manuia ai le malaga praise the Lord ia tatou tala noa le onu sae na fo e tala noa mai ai le apostolo ia kopo ina ia tino mai ia fua mai le galuega le onu sae ina ia atoatoa ma sao ai le tangata o le atua i ia le li ma whaatuatua e tau nuu manuia ai le malaga wow mai leo tala le apostolo le kalesia i Korinito o lea au tea fia ai mea e vai ai amene o le faaleanga mai o le fetuu mai o le faamalaia mai o le angaleanga mai o le anga tele mai amene o le atu vale ona o Keriso haleluia mai leo tala le apostolo au ape a o vai ona o malosi ai lea amene ia le atu ni taeao nanga upu ia le tamāloa na i fai atu le kalesia Korinito ua avea o mavale i loo mitamita a ua tō sina haʻu e outou amene a wā ana vi ia po ua tatau ai a wai ui lava ina o whaatauvaa e le aise mea o te titi ai apostolo sili o le upunga tuspa ia pa le whaitau tatou tusi amene mi ia le atua mea leo te fia ai Korinito lo ainga le taeao nei mea le taun tatou fia ai ora o mea tatou te vai ai o mea e o mai mi ia leli anga fei mai inga o e faaleanga mai o malaia o e anga leanga mai mi ia le atua mea malava e saul fili malti apolo e tau ai mai ate oi nga fei mai tala la apostolo o lea o te fia ai mea e vai ai tanga o mai ti ngā tātou te langona le vai a o mai pupua ngā tātou te langona le musua a o mai tau faaleanga a o mai le faamalaia tangata a o mai leanga ia te i tātou faapeifo lea oi au we lea tua o fea ea oi te iloa lo ainga le taeao nei aua lava ni o tātou fesilingia le mana o le atua amen aua lava anga fei meltala la apostolo o le atu vale ono Keriso i ia le ali i ia le atua taliti ngā i le fōlaunga malwhainga malanga o lo tātou ia i ia le ali me leo tala le apostolo a wape a vai ona o malosi ai lea amene anga fe me tala le apostolo ua avea o mavale i lo mitamita ua tō sina ue outou me vai il matautia i ia le ali me leo tala tamāloa Korinito a wā ana vi ia ue outou po ua te tau ai ui lava i lea e whaatau waa lava
e le ai se mea o te titi ai i apostolo sili sili i ieleli. Praise the Lord. Ono sa'i ma whaatua tua e tau nuu manui ai le malanga. Praise the Lord. Atonu whaangongo tangi au lau whaafonga nei upo le ono sa'i whaatua tua. E te ilo sa molo watunu pele. E le ai lava seisi mea tātou te manu malo ina ili fōlaunga ma le tamu e ngolo tātou fōlawai. Amene. Awane ngalo ia te oi. Olo oi iai le ALII TAITAI MALAGA i lau sa. Amene. Li ia le atua. Ono sa'i ma whaatua tua. E tau nuu manui ai le malanga. Whapele o se. Baenga in whai ona whauma tatou. Malū taeao faaleagaga lenei foʻi taeao matagofie mai le ALII tau ia ma tatou taimi. Ia mita tau o Iesu Keriso. Amene. Mantua o le tusi me le apostolo i totonu o le fale puipui. O le nono tia le apostolo i whaingatā ono o le tusi me tonu o le fale puipui. Amene. I ieleli, femele o tala la apostolo, Korinito, watu tolu. O fa peso. Lale winga o le, o fai kilo ale upo ale to, lale winga o tala la apostolo, watu tolu lo usaumi o tala watu yate o to. Watu tolu lo usaumi o tala watu yate o to. Wow. Mele o tala la apostolo, Korinito, o tele fati ngā fo yate o to. Amene. A wau te le sa ili a autou mea. Ai peita i autou lawa. A wai le tatau ona faa putu oa e le whanau mō mātua. Wewa le ni makaukia. A o mātua mō le whanau. Wow. Nongo winga o lo tau mai ate i tātou le loto le apostolo ona o le kalesia. E alu ato le mafau o le apostolo le kalesia. Mea watu tolu lo usauni o te toi anu watu yate o tau Korinito. O te le toi whaati ngā fo yate o tau. O te le toi sa ili ya o tau mea. Ewa ie ni tau tia o le loto le apostol. Amen. Atalo fatu le sunga le lifa ya onga. Sunga te tae o tātou soa tau mo Keriso. Sunga ya ulale na futa ulale. Ia mafuta mai fo ele nei taeao. Vi eleli. Amen. Hallelujah. Melio tala la apostolo. Ina fa mangalo mai ia tia. Amen. Hallelujah. Ele ole fa manatu le amotato. Praise the Lord. Ele o se toi fa fangu le amotato. I ele tu. Le angoe awane i avea le. Awane avea mea e o mai. Ma mea e maua i tātou e wha maua lunga. Wha sausili. Pe o upo le apostolo le kalesia. Korinito. Na whaia lava whailonga o le apostolo i ate o tau i le ono sai uma. I whailonga ma vāvenga. Ma mea mamana. Ia leli. E wa in makaukia wakala noa le apostolo i whailonga. Ia le tua. Wakala noa i vāvenga. Wakala noa i mea na ia whaia. Ma leo tala le apostolo, se tasi mea na le tusai o tau manisi e kalesia. Amene. Aya, na o lea ina ua le tinga ina o tau ia tia. Ina wha mangalo, ma ia ia tia. I le nanga leanga. Hallelujah. Praise the Lord. Fa me leo tala tamalo, pe ongo wha so atu. Sa ngofo ai le upura la apostol fa mai uatu tolu lo usauni o te watu ia te o tau Korinito. O te le toi whaati ngā fo ia te o tau. Amene. A wau te le toi o te le toi sa ili ia o tau mea. Ai pe tai o tau lawa. A wai le tatau o na whaaputu oa e le whanau mo mātua. A o mātua mole
whanau. Wow. Praise the Lord. Amen. Te pei au le upo le fionga le tua e o mai o naso. E whaalili wina I loto o mātua o nol whanau. Hallelujah. Mali o tala ta malo le kalesia Korinito. O te matua fia lava I wha uma umea. Ia matua I wha umatia fo yo au ono o tau nganga. Wewa ile mea lai ngā lala I koe inga. Leanga o I o tangata e manu malo ina nganga. The Apostle Paul is a soul winner. O ngaka e leanga tangata na whasa wai le kalesia. Al tangata fo ina pito sili ona manu malo ina nganga mo le atua malona fina ngalo. Wha ngae le atua le ata mai o tamaloa. Wha ngae le atua le anga wa al tamaloa. Wha ngae le atua le loto o tamaloa o Paulu. E manu malo ina ia nganga mo ia malona fina ngalo. Praise the Lord. O le mele alinga afta ile apostolo. O nganga e mafia o lo I totonu o le kalesia I Korinito. Anga fe metala tamaloa. Korinito, o te matua fia lava I wha uma umea. Ia wha umatia fo I o au ona o tau wanganga. Amen. Ia whatalo whats fo I leo so au auna ia solfua yone. Ia malo se fo mnuia lo sunga le lia o whaftai fo ia Susana mo le mau, matango fia le mau. Po ai leo o vai o te le vai ai, po ai leo o tau suai o te le tinga ai. A whai e te tau ina o mita o te mita I meu te vai ai. Amene ma amene. Praise the Lord. A wai le ta tau na whaaputu oa e le whanau mo mātua. A o mātua mo le whanau, upuia le apostol. A wau te matua fia lava I wha uma umea. Ia wha umatia fo I o au ona o tawanganga. He's a soul winner. He's a man of God. Praise the Lord. Tangata e manu malo ina nganga. Ia nganga ia fuia e wakusef sili mo tatou a inga. Ole sili fo I lele. E fai fo I malu I tau. E fai fo I malu I a te I tatou. Talu na ia kako lava ia le amatanga o le tausanga se o ma le taim ka kia ia le tele o tausanga wa mawai. Ai manga ia la tatou a mata me le aso mua Januari se ia. O me le aso nei aso sfulu faa o mele o tatou ia. O le fesili al tatou maluta e faaleagaga sa molo atunu pelele a ingo le faatoatoa. Wa iai se anganga ua faaolaina I lau talaʻiga I lenei tausaga. That is a challenge. O se luʻi tau moa, o se luʻi tau mo tatou uma. Ua iai se anganga ua faaolaina I lau talaʻiga, po ua iai se anganga ua faaolaina I lau molimau, po ua iai se anganga ua faaolaina I le upu e te tautala ai, po ua iai se anganga e faaolaina I mea te whaia, mea uma lava. Ua iai se anganga ua faaolaina I le tausaga. Ia talia e o nafsi di ia le atua. Whawhawina tanielu, malo se fumuia. Praise the Lord. Mo iai se anganga o whaolaina nei tausanga le tatou talaʻiga. Ia ua tusi lima. Ele o se taimi tatou te toi tusi lima ai. A le taimi tatou te a. O mai whaatasi totonu. Tatou te o whaatasi fafo. Whai tatou ma. E whai tatou ma. Ave fe au o le tala lelei. Amen. Whaaso o le lalolanga. Papatiso atu lea. Suafa o le atua le tamā le alu. Ma le anganga pa ia. Pe maila I o tala le apostol. O le mea lea o te matua fia I lava Korinito e wha uma o mea. Ia wha umatia fo I o au ona o tuanganga. Pai wa ai le loto le tamalo. Amene. Le anga leo fai mai lang kala le fai mai momu. Watu tolu lo usaungi o te alu watu ia te o tau Korinito. Amene.
mai leo tala tamalu a wae ui lava ina atili ai ona I titi ona alofa ngioa e matua tele pea lo ua lofa atu ia te outou. Amene. Ia le tua. Talofa moe tupuola ia whamanuia fo ile tua ile mafuta manini taeao. Amen. Awa il mata utia me lewa tala no il apostolo ni tae. Amene. Ina ia tuule. Ina ia tuule faitonga fiti. Ina ia tuule fa ole. Praise the Lord. Hallelujah. Tala le alta malua ina ia fa umia. Ia fa tia fo ioa ona o toanga. Praise the Lord. Mele le taeao se lu tau ia te tato uma. Ia uma le tau sanga o moa se nganga I fa olaina mo Yesu malona finangalo. Wa ole upu mo pe yo tala se mato tina tai wa fa ilangi folo. Uma le kau sanga ele isia nganga I fa olaina I pataitainga pe yo mato fa fe au wa tau se kalesia. Melio tala lomtua. Fa fe au uma le tau sanga ele isia nganga I fa olaina. Tapuni la ulotu. Ole ale wingol tala. O se lui tau. It's a challenge for all of us to be a soul winner like Apostle Paul. O se lui tau mo I tatou. Ina ia avea I tatou mtangata e manumalo ina nganga I peo le apostolo no ese. Amene. Ia le li. Anga fe me tala tamalo. Mele ina ia tu wai Korinito na le mafatia o tou ia te au. A o la o faitonga fiti ua mauai o tou e au ile ole. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise God. E manga ia wo ia le fo meta la apostolo sa ilia ia ngama. Hallelujah. Ngala fe meta la apostolo Korinito pena o sa ili mea ia te o tou male ole. E sola tou na o a winatu ia te o tou. Ngala ia pe ona ia ai oia tua I tangata o tito. Ma ia a winatu. Oi fo ilia nga. Na a winatu ia tito le fai mai el tala la apostolo pensa ili mea e tito ia te o male ole. Korinito se fai mai sto tala. Na o ai oia tu ia tito na o a wina tu fo ila ua male tasi uso pensa ili mea e tito ia te o male ole. Na matou le sava vali e male loto etas. Na matou le tulanga vai fa atasi ia. Vai le manga io upo la apostolo. Wow. Amen. Vai le atanga mai o tito male tasi uso na wina to la apostolo. Numero lua tala noile moli mau. Le matango fiole. Tato Malū taeao faaleagaga ni taeao. Numero lua tala noile moli mau. Me leo tala la apostolo Korinito. Pena o sa ili mea e ia te outou male ole. E sola tou na o awinatu ia te outou. Le ala tala noile tangata leo tito. Ma le tasi uso na o awinatu fo I la ua ia te outou. Amen. Me leo tala la apostolo Korinito. Pena sa ili mea e tito ia te outou male ole. Ole fesili. Sau male fesili tu fai mai. Pena matou le sava vali e male loto etasi. Se fai mai sto. Amen. Vai la e ofo I tulanga vai. Fai mele tala tamalo. Korinito na matou le tulanga vai fa atasi. Se fai mai sto tala. Amen. Ia le tua. Talo fatu se to fine au le leia tema ma lo se fu manuia ni taeao. Hallelujah. Esele ma ngai o se o fainga luenga I tu fatas. Moli mau fatas. Tasi le misiona, tasi le talainga, tasi le baptisonga,
tasi le moli mau. Le taitai malanga. Le ali'i o Yesu Keriso. A whātia le fōlaunga wha marosi lo uso. Awan ingalo ia te oe le ali'i taitai malanga. To finei wha marosi fōlaunga. Le tungu le fwe mua le na walawina I tātou. Amen. Mi ia le atua. Ia e mana tua lo uso. Au e fōlau le whainga malanga o lo tātou fōlau ai. Amen. Leanga whai mai el tamalo. Korinito. Na o ai oi fo I tangata o tito. Na o au wina tu fo I la ua male tasi usu. Pensa ili mea e tito ya te autou male ole ole. Ia tali ange ole ngafusita. Mātou te le sava vali e male loto e tasi. Aleluia. Pena mātou le tūlanga vai whaatasi e. Si whai mes tauta. Amen. Keilo. Moni e upo tuspa ia a. E whaau ngae le atua tama vale I mo lona whingana. E whaau ngae le atua mea malolosi e wha mai nai. Whaau ngae le atua mea vai e wha mai nai mea malolosi. Mai la yo tanga ta malo. Ese le manga yo le. O le whainga tusia ta malo. Fonga fua mo wawa ai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ka fia maua fo I le atu ai ngā whatu le ngā luenga. Peo nau whaasoa ia te oelo ai ngā ni taeao. He is a soul winner. O tangata na matua ia manu malo ina nganga I tele. Male ano ai. Mo le atua. And I question myself. Ma koe a vealo ma fau le aso na u whao lai nai se ia o mai le pō ana pō. And I started to count. Pe fia ni tangata na whao lai inga I lau tala inga. Mala o moli mau mai le aso na utalia Yesu se ia o mai ana pō. And I said to myself, o kaukai, Lord, forgive me. Le atua wha mangalo mai a. Au te la ngona, le malosi, ma le mawhai, ma le anga waa wa mai le atua. Tele, ka kaunga mo atu ni anganga. E le whainga o ka ua, because I really put it down. Mo kango le leia matua I whai tau tangata na whaolaina I lau talainga, whaolaina I lau moli mau. Mai le aso na o whaolaina I ma o talia, le ali'i taitai malanga e whaima, ka petengi o lau wholanga. O ka o kase tele. Ai whai mai le lu I tau moa, so le lava. O ka o kase maalosi wa mai le atua. Le mawhai wa mai le atua. E le I kai ngā lawa. Nā ngā lai tangi mai ala nganga o sā moe mana o mia whaotanga. Hallelujah. Na whai le atua I tātou. Na whaolaina le atua I tātou. Na whaatawina I tātou I lona toto. O le tātou wha moe moe. Ma le tātou mission. Ina ia toso mai totonu a nganga. O lo tangi mai ala mana o mia whaotanga. Mai leo tala la apostolo. Korinito. Wha te outou ea, mātou te wha atonu atu la mātou wa mio ia te outou. La sila mai le atua. E o upo ta māloa, o sila fia e le atua mea uma. O mātou o tau tala atua I nei ia te outou Korinito. Hallelujah. O loo wa iai ke riso wha atasi mātou. O tau le au pele. Ua whaia ia mea uma e wha mawhana ai o tau. Aleluia. Maka o kia le loto le tangata. Mata o tia. Le o le a mio tala noa ai le apostolo. Amen. A fatu lai foi se spesili mo tato. O a mai la wa mio. Tala vou, o ha mai lau a mio, o lo o iluma o le atua e pe o la le apostolo. Lea mātou te tau tala to I Korinito. O I mātou nei wa yake riso. Ua whaia ia mea e wha mawhana to ia te autou. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I ali fatalo fatu le sunga to ine ni Paula malo se ko muia tai foi le sumali taeao
Amen. Vai le fa malo se la apostolo le fa malo se le kalesi. Mea uma na matou puapua ngai. Mea uma na o mai ai le mea o ona ma mea matuitui a te matou. Korinito. Ua whaia ia mea uma e wha mawhana whanaina ai o tau. Mai leo tala ta malo. A wau te whewhi. Na i loa e o tau ea. E le wha peo na o loto iai. Pe a o waluatu ia te o tau. Na i loa fo iau e o tau. E le peo na o tau loto iai. Na i iate o tau o misa. Hallelujah. Ni yate o tolea le mataua. Ni yate o tolea whaalotoa. Ni yate o tolea 𝚜𝚘𝚑𝚡. Ni yate o tolea 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚑. Mai vai matau tia o le whaasoa to le apostolo i le kalesia. Talo fatu se tinale ia salamasina henli. Seifo manuia ni taeao. Lasi anae paila whaftaile mafuta mai. Amen. O le mea lea na tau fiofi e le apostolo. O le mea lea na whameltara tuspa ia na whewhe e le apostolo. Na ia tau fiofi umai ai. Ne i loa e o tau Korinito lo nei tangata. Me lo tala tamalo e le wha pei o na o loto i ai. Pe a o waluatu ia te o tau leanga o le fina ngalo leo lo tama. Amen. E le pei o na o tau loto i ai. Ne ia te o tau o misa. Aleluia. O wha matataua. O le pole mataua. O le lotoa. O le 𝚜𝚘𝚑𝚡. O le 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚑. O le taua upua. O le loto whaafeteina. O le faaleagaga. Pai vai ele matau tia o mea wa langa mai lunga le apostolo. Amen. Amen. Ma leo tala ta malo, Korinito. Ina ne i wha maua laloina ue lo watua ona o outou. Amene, i lo outou e aluatu ia te outou. Ona o wha noa lea i nisi e to a tele o e nā sala na mua. Ma ua le sala mō i lea mio leanga. Ewa i enu tautia. Pei ia upo ta malo, le ngai a tautala to ia. Aua tau te popoli. Aua tau te atua tu vali. Aua tau te aua ni o tau whinau. Sila fia ele atua mea uma. Tato fōlau ngolo tato fōlau ai. Lo ainga pele. Ia e manatua lea lii taitai malanga. Aleluia. Amene. Anga fei mai el tala tamalo. Ma ua le sala mo le amio lea. Ma le whaitaanga. Ma le mata itu na lato whaia. Amene. O le popolenga leo tamalo. Anga fei mai ina nei wha maua lalo ina ue le atua. Talo fatu Sieni Road. Talo fatu tinali taeao wha manuia le atua. I lo utoi alu watu ia te utou ona o wha noa le nisi e toa tele. O e nā ngasala na mua ma ua le sala mō ia mio leanga whaitaanga ma le mata itu na lato whai. Hallelujah. Praise the Lord. Ia o se o owa tatou taipi. Ia ai whaftaile tua. E na te whaatanga le taimi e owa. Ia ono se mea le lei mo tātou nei taeao. Amene. I ia le tua awane ia te i tātou le whewhi. Awane ia te i tātou le popoli. Awane ia te i tātou le atu vali. Ia e mana tua. Olo tātou fōlau ma lea lii taitai malanga. O le na te whautuaina i tātou la tātou a mio. O le na te a. O le na te whautua mo i tātou, ngawhi mai olo o i luma o le tua. Pe o upo ta māloa, leang tau tala toi le kalesia. Amene, Korinito, ua mātou whaia ia mea uma, e wha a mawhana ina ai o tau. Praise the Lord.
e natu o le fai ungana o tatou whaasoa faaleagaga ni taeao Malū taeao faaleagaga ina ia tasi le tatou misiona, tasi le tatou talaʻiga, tasi le tatou baptisonga, tasi la tatou molimau e pei ona tuuina atu le apostolo ma faamanatu atu le ekalesia Korinito. Amen. Pena saʻili mea e atito ia te outou ma le oleole. Sei fai mea se tautala na matou lē sa vavali ea ma le loto e tasi ma naʻomia le loto e tasi tatou te faia i le galuega o uso le tala lelei ma ea tala le apostolo na matou lē tulaga vai faatasi ea i le galuega ma naʻomia o le tatou tutū faatasi tāua ia o tatou outou aʻau tāua ia o tatou vai ai sea le ngo vai ia le molimolia le tala lelei no ese molimolia le tala lelei totono o tatou aiga ma le o tala perfecta o Isaia e matagofie na wailuga mauga vai o i latou te aumaia le tala lelei. Amen. Ai fai mai la le tagata leo Paulo po le apostolo no ese a ia faasee vaeina outou vai sauniga o le tala lelei. Hallelujah. Praise the Lord. Ai nisi tulaga vai te ke fia solisoli muli aao vai tulaga vai o Iesu. Ai nisi se vai ke fia se vai se vai o Iesu te se ai. Amen. Awani ngalo e ese le awala mai o ti ngā o tato folaunga lua e tali ti ngā le matau i le li tolu ono sai ma faatuatua e tau nuu manu ia i le malanga fa tau o Iesu Keriso tatou te mita ai ta mali nei taeao wa umale ngaluenga tangata e mātou te wala aulia lo mana a nganga pa ia e whaao o le tua i loto ma ai o fina ngalo o i lava le tua na maua maia lo fetalai mai ate i mātou nei taeao whaato atoe o e le tua le ngaluenga lau o ona whaatoe o e le tua se mea wa le atoa al mātou te talo le li a vea lau upu e toi whaamalosia ma toi whawhangua i ate i mātou o lo i ate i mātou le anga vaa mātou te o atua i whainu u malawa maso o lo i ate i mātou le mana e peo na mātou whaitau ma whaalongo le nei taeao o lo i lunga i ate i mātou le mana o Keriso mātou te whaia i le atua le ngalo ma i awane ngalo o lo i ai le o lo tu le foe mua le matou folaunga ma le matou tamoenga o le matou whaaola leo Iesu Keriso o ai le tua whaafonga ma ni taeao iai se mana onga i lona loto iai se mana onga tō pito le li i nei taeao mana o mia lau whaamalo longa le alava se mea le tua o lo o saili ma wawa aia tua i a te oi o le matou te talo whaatasi le taeao liu aloma ia le tua o whafonga tali le tua le ale aso ma le taimi te whaatau nui nai na matou whaapea ifo le o lovi inga le atama af tailo ma malu le taeao lau whaau unga e te avea i matou mai lesi pupula mai le whaau unga i le whaau unga mai le mamalu i le mamalu whaaftai tama whaupenga ina le tua lau whanau i o penga taua le a matou o atu mātou te le malamalama le tua mātou te le iloa mea o loo a ngai mai ai mātou te talitonu o le ALII TAITAI MALAGA o loo tū le foi mua o mātou fōlaunga o a mea o ona e o mai o a mea matui tui e o mai o a puapua ngā mawhainga tā mātou te le toi solo muli se mea peo na mātou whaalongo i lau upu ai a vea i mātou n tangata e manu malo ina ni a nganga se tele ma le ano a mo o e malofina ngalo talo le lifa mangalo i mātou tangata ngasala pa le isa mātou a miwa tonu i lunga o lau silifanga e ui mangalo i mātou uma le toto le tama i mamoe whaama mai nai i mātou tuma watu i ate o e lava vi inga nei maso umai o le whaavau
e whaavavaulau. Amene ma amene. Ia, sa mole atu pele o tātou whamarosina ni taeao. Whatalo whatfo ile au nā le tua. Sunga le whawhenga ia talia. Lene sopoanga ma le whatoia silinga. Ia mafuta mai fo ile ni taeao. Whaamanuia tele le tua. Awane ngalo ia te oe. Ia o le tau le tula sifun malua. Ia o le tāna o le tula tasi sa moa. O le a wina tuai le tātou. Ai mainu e mamau le ala. Ia le anga le lei o le tua whaftai tele si o tātou ainga le mai mo whaafonga mai fo le taeao. Ia o le tatalo. Ma le mana onga le tātou o unanga. Whaasoa a whai le wai manuia le taeao. Shea atu le upua le atua I whanau. Shea atu le upua le atua nei a tātou ainga. Shea atu le upua le atua I le pele ia te oe. Ina ia tātou sau whangai le manuia e whaavau tāpena I le atua mo tātou. Tale tu lai tolu tātou manai o le manawa o ngā ruenga. Ia e mai se fo I o tātou ai whamalulu atu ono nisi fo I o tōtou ngia le whiawhiana nei. Ia o le a malolo ai tātou lao ai al tupu. Ai a whai o ua mai le sunga le taitai. Ia ulale na futo ulale po le sunga fo le whaiaonga. Ia o le isi lea timo le tātou lao ai al tupu. A whaapea e avanoana nei. Ia mana ia fo ia e whaawau mai le tātou timo I Wellington le tātou lao ai le whiawhiana nei. Ia e whaapea fo ia le whataui. Ia e whai yaso le lii. Ia e le toi mawho le lava yaso. Tai toi le tua le soifua mo le ola. Ia wale whaua wina o le tātou au nanga. E moli te le atu le whaftai. Lo ainga pele. Si o tinale ia salamasina henli. Whaftai tele mo wha manuianga. Wha manuia tele le tua I le whenga iai ma le wala awina. Ia whapea fo le tātou ainga. Ia ma le Malū Samoa. Ia o lo o sila mai moa mai le taeao. Ia iai le file mua le tua mo tātou le ne yaso. Le ase upu, le ase tala u whaangaluata I papa I lau whaafonga Samoa. Ia e matua atu le au nanga le Global Kingdom TV. I la o tau titi whaitama. Ia al taim nei o te whaatofa atu. O te alofa tele mo o tau. Le swafa o Yesu lo wali ima lo whaola. Amene. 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 Amen. Sawa tema. Ia, whaftai Susana, whaftai Gemma, whaftai Salamasina. Ia, ia lava le tua, whaftai Jericho Williams, whaftai le mafuta mai, whaftai fo il whasoa. Tatou ainga umalawa na tufa mai. Comment mai le whasoa, I le upo le tua. I acknowledge all of you. Thank you so much for joining. Thank you so much for your support. E avatu, e au mai, e whaamalusia I tātou, au tātou wholau. O le ALII TAITAI MALAGA. Whaamanuia atu ia te oele ne yasu. Praise God. Whaftai sieni ia, ia le tua, e maise le sunga whawhengainga ia talia. Whaamanuia le tua le ni taeao lasi. Praise God. God bless. Tinaya e seta se te whanu. Whaamanuia tele le tua. Atalo whatoi le whantua ia karafoe. Ia ma le sunga le whaithau ia tuifasina. All the way from Sydney. Whaamanuia tele le tua. Tātou toi whiloa I fo istaimi o luma. Soifua mai manuia.
Chloe. Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.